Adik-adik yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya kita akan mengenal sahabat yang mulia. Beliau adalah Utsman ibn Affan. Namanya adalah Utsman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayyah ibn Abdi Syamsin ibn Abdi Manaf. Dahulu di masa jahiliyah dipanggil dengan Abu Amr. Kemudian setelah memiliki anak yang bernama Abdullah, beliau dipanggil dengan Aba atau Abu Abdillah. Gelarnya adalah Dzun-Nurain. Apa itu Dzun-Nurain? Yaitu pemilik dua cahaya. Kenapa disebut dengan pemilik dua cahaya? Sebab ia menikahi dua putri Rasulullah SAW, Ruqayyah dan Ummu Kulthum. Dilahirkan di kota Makkah dan termasuk yang pertama dari kalangan laki-laki dewasa yang masuk Islam lewat dakwahnya Abu Bakar As-Siddiq. Utsman, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah seorang yang kaya, seorang yang mulia di masa jahiliyah. Kisah hijrahnya Utsman radhiyallahu taala anhu. Utsman hijrah ke Habasyah bersama istrinya Ruqayyah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau termasuk yang berhijrah sebanyak 2 kali. Yang pertama ila ardil Habasyah, ke Habasyah. Yang kedua hijrah beliau ke Madinah. Utsman berkata, hajartu hijratain, aku berhijrah 2 kali hijrah. Takutnya Utsman kepada Allah dan tangisannya. Dari budaknya Utsman menceritakan, dahulu Utsman jika berdiri di samping kuburan, beliau menangis sampai tangisan beliau membasahi jenggot beliau. Ketika ditanya kepada Utsman, kenapa engkau menangis wahai Utsman? Disebutkan kepadamu surga dan neraka dan kau tidak menangis? Maka beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, Innal qabra awwalu manazilil akhirah. Sesungguhnya kuburan adalah tempat yang pertama kali sebelum tempat di akhirat. Fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu. Siapa yang selamat darinya, dari kuburan, maka setelahnya lebih mudah. Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Barang siapa yang tidak selamat di sini, di kuburan, maka setelahnya lebih sulit, setelahnya lebih susah dan lebih mengerikan. Ini yang membuat Utsman menangis, adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kedekatan Utsman dengan Al-Qur'an. Adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dekatnya Utsman dengan Al-Quranul Karim. Bahkan sampai-sampai beliau mengatakan perkataan yang sangat terkenal. Lau tahurat qulubukum ma syabi'at min kalami rabbikum. Seandainya hati kalian itu bersih, kalian tidak akan pernah kenyang dengan firman Allah, dengan membaca Al-Quranul Karim. Berkata Utsman, tidak ada hari yang lebih aku cintai dari datangnya siang dan malam kecuali aku melihat kepada firman Allah, yaitu membaca Al-Quran. Beliau berkata demikian padahal beliau adalah seorang khalifah, adik-adik, pemimpin kaum muslimin. Lalu bagaimana dengan kita? Lalu bagaimana dengan mereka yang berlalu hari-hari, malam, dan tidak pernah membaca 1 halaman pun dari Al-Quran? Utsman adalah seorang yang kaya raya, pedagang yang besar, memiliki harta yang banyak. Dan beliau gunakan harta ini dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau yang terdepan di dalam kebaikan, berinfak di jalan Allah dan tidak pernah takut miskin, adik-adik. Berinfak sangat banyak dan tidak pernah takut miskin. Di antaranya beliau pernah membeli sumur namanya Bi'ru Raumah. Sumur Raumah ini milik Yahudi. Ketika para sahabat hijrah ke Madinah, orang-orang muhajirin di Makkah selalu minum air Zam-Zam. Tapi ketika di Madinah,
sulit menemukan air bersih. Maka Utsman membeli Bi'ru Raumah, sumur Raumah ini dari Yahudi. Dia peruntukkan untuk orang kaya, orang miskin, dan Ibnu Sabil. Kemudian di antara kebaikan dari Utsman untuk Islam adalah beliau menyiapkan Jaisyul Usrah, yaitu pasukan perang. Yang waktu itu Rasulullah SAW menyiapkan pasukan perang untuk berperang melawan Romawi di perang Tabuk. Maka beliau menyiapkan 300 unta. 300 unta adik-adik, subhanallah. 300 unta itu semisal dengan 3 miliar. 3 miliar. Beserta dengan persenjataannya dan lengkap dengan pasukan berperang. Kemudian beliau menambah dengan menyumbang 1000 dinar emas. Subhanallah. 1000 dinar emas berapa